Bienvenue sur Puissance Biblique TV. Ce matin, nous allons prier ensemble pour demander à Dieu de bénir tout le mois de juillet 2024. Avant de commencer notre prière, méditons ensemble sur l'Évangile du jour. Aujourd'hui, nous lisons dans l'Évangile selon Jérémie, chapitre 29, verset 11. « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Si vous cherchez à confier ce nouveau mois à Dieu et à recevoir ses bénédictions pour vous et votre famille, cette prière est pour vous. Chaque mois est une nouvelle opportunité de nous rapprocher de Dieu, de lui confier nos préoccupations et de lui demander de bénir chaque jour de ce mois. Ensemble, prions avec foi et confiance, demandant à Dieu de nous guider et de nous protéger tout au long de ce mois de juillet 2024. Avant de commencer, cliquez sur le bouton « J'aime » pour soutenir notre mission et permettre à YouTube de recommander cette vidéo à d'autres personnes dans le besoin. Abonnez-vous également et activez les notifications pour ne pas manquer nos prières quotidiennes et inspirantes. Commençons notre prière. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi ce matin avec humilité et confiance. Nous te louons pour ta grandeur et ta miséricorde. Merci pour le don de la vie et pour ce nouveau mois que tu nous offres. Nous te demandons de nous accorder ta protection et tes bénédictions tout au long de ce mois de juillet. Remplis nos cœurs de ta paix et de ta joie. Que ta présence nous guide et nous protège chaque jour. Seigneur, nous te confions toutes nos actions et nos pensées. Que tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Accorde-nous ta sagesse pour prendre les bonnes décisions. Donne-nous la force de surmonter les obstacles. Que ton Esprit Saint nous inspire et nous guide. Seigneur, protège-nous de nos ennemis visibles et invisibles. Éloigne de nous tout danger et toute tentation. Que ta lumière chasse les ténèbres autour de nous. Nous proclamons ton nom au-dessus de toute autre puissance. Jésus-Christ, tu es notre refuge et notre forteresse. Nous te demandons de nous accorder ta protection divine. Que tes anges nous gardent dans toutes nos voies. Nous nous confions entièrement à toi. Seigneur, bénis notre travail et nos efforts. Que nous soyons productifs et fructueux en tout ce que nous entreprenons. Accorde-nous ta grâce et ta faveur. Ouvre devant nous les portes du succès et de la prospérité. Nous te prions pour nos relations avec les autres. Que nos interactions soient empreintes de ton amour et de ta compassion. Aide-nous à être des témoins de ta grâce et de ta bonté. Remplis-nous de ta paix et de ta joie. Que ta grâce nous accompagne partout où nous allons. Nous te remercions pour ta fidélité et ta bonté. Merci pour les bénédictions que tu déverses sur nous. Nous te louons pour ta protection et ta guidance. Tu es notre refuge et notre force. Nous proclamons ta bénédiction sur nous. Nous proclamons ta protection sur nous. Que ta paix règne dans nos cœurs. Que ta lumière guide nos pas. Nous te confions notre avenir. Nous te confions notre destinée. Que ta main dirige chaque aspect de notre vie. Nous proclamons ta souveraineté. Nous proclamons ta toute-puissance. Que ta volonté soit faite en nous. Que ton nom soit glorifié à travers nous. Nous te louons, Seigneur. Nous te bénissons, Seigneur. Merci pour ta grâce infinie. Merci pour ton amour éternel. Seigneur Jésus, nous continuons à prier pour ta protection et ta guidance tout au long de ce mois de juillet. Ouvre nos cœurs à ta paix. Ouvre nos esprits à ta sagesse. Que nous trouvions notre refuge en toi. Que nous nous tournions toujours vers toi. Aide-nous à rester sur le droit chemin. Donne-nous la sagesse de choisir le bien. Accorde-nous la force de surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta grâce. Que nous reflétions ton amour dans ce monde. Bénis nos relations avec les autres. Que nos amitiés soient solides et sincères. Entoure-nous de personnes bienveillantes. Éloigne-nous des influences néfastes. Que nous grandissions dans un environnement sain. Protège-nous de la méchanceté. Protège-nous des jalousies. Protège-nous des trahisons. Donne-nous un cœur pur. Donne-nous un esprit fort. Que nous soyons des lumières dans les ténèbres. Que nous témoignions de ta bonté chaque jour.
Seigneur, nous te prions pour notre santé. Protège-nous de toute maladie. Accorde-nous la force physique. Accorde-nous la vitalité chaque jour. Que nos corps soient en bonne santé. Que nos esprits soient en paix. Nous te prions pour notre protection. Entoure-nous de tes anges. Garde-nous en sécurité où que nous soyons. Que nous sentions toujours ta présence. Que nous ne nous sentions jamais seuls. Remplis-nous de ta paix parfaite. Remplis-nous de ta joie infinie. Accorde-nous le repos chaque nuit. Que nous nous réveillions renouvelés chaque matin. Que nos vies soient remplies de ton amour. Que ta grâce nous accompagne toujours. Nous te louons, Seigneur, pour ta fidélité. Nous te louons, Seigneur, pour ta bonté. Tu es notre refuge et notre force. Tu es notre refuge et notre force. Nous te remercions pour ta protection. Nous te remercions pour ta guidance. Que ta volonté soit faite en nous. Que ta gloire soit manifestée dans nos vies. Nous proclamons ta bénédiction sur nous. Nous proclamons ta protection sur nous. Que ta paix règne dans nos cœurs. Que ta lumière guide nos pas. Nous te confions notre avenir. Nous te confions notre destinée. Que ta main dirige chaque aspect de notre vie. Nous proclamons ta souveraineté. Nous proclamons ta toute-puissance. Que ta volonté soit faite en nous. Que ton nom soit glorifié à travers nous. Nous te louons, Seigneur. Nous te bénissons, Seigneur. Merci pour ta grâce infinie. Merci pour ton amour éternel. Nous proclamons ta victoire. Nous proclamons ta gloire. Libère-nous de toute chaîne. Brise les liens de l'ennemi. Protège-nous des dangers visibles et invisibles. Remplis nos vies de ta lumière. Que nous trouvions notre refuge en toi. Que nous nous tournions toujours vers toi. Aide-nous à rester sur le droit chemin. Donne-nous la sagesse de choisir le bien. Accorde-nous la force de surmonter les obstacles. Que nous soyons des témoins de ta grâce. Que nous reflétions ton amour dans ce monde. Bénis nos relations avec les autres. Que nos amitiés soient solides et sincères. Entoure-nous de personnes bienveillantes. Éloigne-nous des influences néfastes. Que nous grandissions dans un environnement sain. Protège-nous de la méchanceté. Protège-nous des jalousies. Protège-nous des trahisons. Donne-nous un cœur pur. Donne-nous un esprit fort. Que nous soyons des lumières dans les ténèbres. Que nous témoignions de ta bonté chaque jour. Seigneur, nous te prions pour notre santé. Protège-nous de toute maladie. Accorde-nous la force physique. Accorde-nous la vitalité chaque jour. Que nos corps soient en bonne santé. Que nos esprits soient en paix. Nous te prions pour notre protection. Entoure-nous de tes anges. Garde-nous en sécurité où que nous soyons. Que nous sentions toujours ta présence. Que nous ne nous sentions jamais seuls. Remplis-nous de ta paix parfaite. Remplis-nous de ta joie infinie. Accorde-nous le repos chaque nuit. Que nous nous réveillions renouvelés chaque matin. Que nos vies soient remplies de ton amour. Que ta grâce nous accompagne toujours. Nous te louons, Seigneur, pour ta fidélité. Nous te louons, Seigneur, pour ta bonté. Tu es notre refuge et notre force. Tu es notre refuge et notre force. Nous te remercions pour ta protection. Nous te remercions pour ta guidance. Que ta volonté soit faite en nous. Que ta gloire soit manifestée dans nos vies. Nous proclamons ta bénédiction sur nous. Nous proclamons ta protection sur nous. Que ta paix règne dans nos cœurs. Que ta lumière guide nos pas. Nous te confions notre avenir. Nous te confions notre destinée. Que ta main dirige chaque aspect de notre vie. Nous proclamons ta souveraineté. Nous proclamons ta toute-puissance. Que ta volonté soit faite en nous. Que ton nom soit glorifié à travers nous. Nous te louons, Seigneur. Nous te bénissons, Seigneur. Merci pour ta grâce infinie. Merci pour ton amour éternel. Nous proclamons ta victoire. Nous proclamons ta gloire. Amen. Chers frères et sœurs, alors que nous terminons cette prière, prenons un moment pour nous plonger dans la parole de Dieu. La Bible est notre guide, notre source de sagesse et notre réconfort en temps de besoin. Écoutons attentivement ces versets et laissons-les imprégner nos cœurs et nos esprits. Alors que nous lisons ensemble, je vous invite à méditer sur ces paroles, à réfléchir à leur signification et à leur application dans votre vie. Que le Saint-Esprit ouvre nos esprits pour comprendre et nos cœurs pour recevoir la vérité divine contenue dans ces Écritures. Psaume 23. L'Éternel est mon berger,
je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche, que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tous son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Que ces psaumes vous apportent réconfort, force et bénédiction. Que Dieu vous bénisse et vous garde. Merci d'avoir prié avec nous aujourd'hui. Si cette prière vous a fortifié et encouragé, cliquez sur le bouton « J'aime ». Abonnez-vous à Puissance Biblique TV et activez les notifications pour ne manquer aucune de nos prières quotidiennes. En vous abonnant, vous recevrez des notifications pour chaque nouvelle prière, vous permettant de commencer chaque journée avec force et foi. Partagez cette vidéo avec vos amis et votre famille pour que d'autres puissent aussi être bénis par cette prière. Et laissez-nous un commentaire pour nous dire comment cette prière a touché votre vie ou pour partager vos propres intentions de prière.